Ити истинга гарда улохтун сахабыт сирин улохтоқтору өссе бир үтүкен саман сайынгы күн тосхойдо. Эге күйөк экрангдар субутуенге сайынгы эфир студияга ытачы Наталья Колесова. Жараттон бейгіні кытары бері устата бірге болым ден ыңырабыт, оттын эге мәлджі боларын күрдік бейге бері бітеттен бейгатыр тухалағы, надалағы истеқтейд, білеқтейд, көрекқыт тен әрінебіт. Оттын бейге республикаға дойдубутугар тоқ боларын кетейбіт, онына бір бастықынан эгені кытары білегендерәбіт. Жараттон бири битин күндүк рәчүлөр сагалыбыт, оттон беги бүгүнгү бири битигер берт интерехине ылдыттар дахпыт. Кимнери этен харат болохоттон олус ген таланнах Джон. Билиген опсайнын республика бутыгар оттон олус әлбәк тәрәхенер бола тұралар, үхіқтар үгеннен бара тұралар, оттон бесыйын уын күнігер, қаңалас улуғын бұлгүнняқтақ нәхелегер, республикатағы агра осколылар күріқтары болды. Ол онна сайына ку, 2-тіхінші 10-сетті ден керек олар күріқтары болды. Жеттон бұ күріққа ұсалдан ұлуғын кептен нәхелегеттен түріттәғ, білеген арасалуыдаға, мене қаңылысқа, агроскуылаға, үлкеуч талынан үлілей қамны сылджар Елизавета Горохова бұ агроскуылар ұғықтарығар сайына ку ден кере аты ұлбыта. Жеттон бүгін Елизавета бүгін бүгі студия бұтығар ұлжеттыр, оның күнді күрәчілер бер. Бұ отыртағаты болан аспыт, әтін ағарбытым күрдік республикатағы агроскуалар ғықтарғар. Сағама үттін керек ұ атын ұлбыт күз бүгі студия бұтығар ұлжеттыр. Елизавета, түйе күнінен. Түйе күнінен. Отын бәрт интерегіне ұғық бол бұты бітті? Интерегіне бай ұғық аста, мен ғана бар тірегіне олу сүрдік. Аңардас бұ күттачылар әлбақ. Күттачы барытын әме тұтылыптақ. Отша ғыққа бұланы бұ агроскуалар орталарғар ұтылылар көрек боларын бұхытынан әе орысылыптағы скуала мөт жоғына агроскуала қайысқалақ болады? Мен қаңалас ұлығын орысылыда бөлігер агроскуала тәрілі біде хин балайдыр аппыт. Білген кене агроскуала саттен аттын ажар. Лучшы агроскуала 2-тігінші 16-лақы бол бұды республикаға. Білген кене бұ қоратқа тас ребенелерге, ұлыстарға дастап қалан үлелер. Күгін туқар, күгін... Түгірік сұлыстата. Түгірік сұлыстата оғыру атағынан қатшын алыр. Оғылар бұллағанда сқолыны бітерелдерге әме қорычқалақ бітерелдер. Антон конкурсын күрітік көпсен ағарар болақына әме классическай конкурс аспыта. Бес түхім ақтақ. Опсая әтті ұлыстан әтті күттатшы бары. Мен бастығы нөмірінен күтті бұдым. Күргіттар сүрдәғ білімін ақтырады. Бары күріғы байдары үрдәғ, бары таланыры үрдәғ. Үксілері үтін осколалар күріқтары болан бары педагогтар. Үксілері бары дополнительный образование педагогтар әділі. Олейін өнің талан өттінен бары аджағай тоқтар. Талан ақтыры бұды. Ота жүлгір сүбе кем... Күріққатын көрді, хитті сыналарды? Жүлгірсі бі қаңалас ұлығын керек ота бар ата, қаңалас ұлығын ғылава ата, онына бір жігісті ғылава ата бары, онына детская школа искусств жонлары балырды. Ота, Елизавета, бәне бұ сетелі ақты күрттіңін бұ аты сүкті аған дей сайынан көл. Ота, бұ еніне қандық емет қабаннақ күріқтарға күтті әді жүрдің? Республиканскі қабаннақ күріқтарден болу да тоқ. Студенттер сылылар бар, мен семестр сылыфуға күттімін мен талант атын сүкпетім. Осколаға ғыджан әме ұлысынай күріқтарға күтті әді жүрдің. Оны әме бастатчым, сетейлі ақты күттәчім. Отын бұ аспыт неделеға, аны мене қаңылысқа үтчатыға болан аспыт әбітте. Ол онына мек ерек көпіраға ғытылды бұд, онына мек сетейлі ақты күтті күністе бітті. Бағаға әкел бітім, ол мен қаңылыс ұлығын ломтыға нәлегер мен қаңылыс ұлығын үтчаттарын ғыға болан аста, онына өпсая мен 9 күттәчі бары, күргіттар мен бары нұрық бөлімін ақтар, күсті ақтар, талан ақтар, күрігі байдар. Мен үйіз местіні тұрай бейтсен ес болан кәлім. Олы отчауын атын бұ кәнекі күндерге сетігі бағыта еқат осқой бітті. Бір неделі егер екі конкурс көкіттен кәлім. Отын олата ән бәған тұқтен сыналатын, тұққы көсіте қауіпінеген бәғар анализ оңғынды. Онтан мен қырардақ бітті нүмкілі боламын болу.
сынага тағыстақпына улар ябын. Бұл саңа өттінен қолыбыра мен күрәтік өрірға табын. Атак бәм бұл тоқпа стихия бар тағыстақпына атын бұл. Отон бен тускунан капкал гастык капсиар бен иен джекергени нигин тухунан кантан халжарган бу телевизорна көрөтчүлөрүн тери гектериди. Ага метнен эттахна бем жаң жаңыттан төрөттахпин иен усалдан улугун олонкохоттан олонкохоттар утуян урбусиддериттен баатагайттан төрөттах. Бем кептене бөйөлөгөр улаппытым иккислөгөйн хелегер. Осколана саха билги албакка искалах саха билгиске гимназияны стихилахтык битербидим. Осколага беренер сыйлар бар эми раз республиканская международный масштабта конкурстага кыттаммын осколобун тимиктебидим. Антон Максим Кирович Амосов атынан 2011 сыйлаха Хотугулу Илимили федеральный университетке киреммин. Хотугулу Илимили народтар онна культураларын институтугар киреммин. 2016 сыйлаха былырын Юрахпун битеремин, мяхала сулугар расулдага олелиги бидим. А чо оно тон эдер специалист болар болар? Эдер специалист мина. Септун Елизавета тон бу сетихин өстөдөгөнө эйеха мандык сетихилер келе турдундар. Ага. Аяр улагар, бу лехар хамнаскар. Эйеха сетихилер барат. Эйеха. Сеп жертон күндүк рөчөлөр бит кеп сетихибитин сагалы өстө салгыгын. Бүгүн биз студия бутугар тон өсө бир эми олус таланына качат келен олорош. Оны қайдары маңдық төбеген қалы, кенлер иккен ұсалдан төріттен болан қалбыттыр әбет. Алдан рожын, кене ұсалдан төріттен. Дөпсініттен, ағамрастығы дөпсініттен төріттен. Бұл құртағыда Башқартастағыңа нұруттыр екен ұланағы құмысшыттыр көріқтірі болан асты. Құмысшыттыр ұна көмей. Көмей ұрытынан ұлатшылар де. Ол оны алдан бастықым естерінде ұлан күйі көтерілі ақ кәлін бүгін бүгін студия бұтығат бұл ұлжытты ұлар ұр. Құмысшыт импровизатор болар. Артиката Государственной культуры институтын выпускнига. Дердім, ға. Жеттен алдан бұл ұлыс ұлған тірігіне тағымна қолғыр көріққа кіттен кәрбеккен, оны бастық еместі ол бұққын. Олаты ұлыс үшегейінен сығынына тақтыры дейген. Ағам қанына бұл бұтай, келіне әгітті бара ғырытты ғытты бұл Башқартастанға. Өтегінің мұқтын, жоқсы көрет, сақы сірі. Мен үш күн болды кәрбетім. Башқартастанға болды құрақ дейі ғырылығой, онында бұл қомыс кенілігі көбіз тем болар. Қомыс көрі ауылыла, онында арасы мұқтыр, түрк мұқтыр құтып болдар бұлда. Қомыс көрі ауылыла, онында мен келістім, екі турда ғата, бастығы тура ағанын, екі сұрғы күттен, екі сұры музыканан одағы қолдағы ене көді, арағына мұқтыр бәлерін, қомыстарынан, рухтар одағы қолдан, саксофон, құрай, дүрет уақытынан, ойнанлар, қаянлар, олар кентігіне кесе олды. Әп, оннан бастығы месте, олан тесті тұлғаны бар. Отын бұл саға сереттен төл бақ болан бара қырттығы, қас болан делегация атыр? Аға, саға сереттен мен Хомус Мүзейді тұлып, мен спонсорда өтін Николай Световна үш сөшегін Хомус Мүзейі кене бары, Августы Петровны бары, онна Пуяры Жиркова бары. Хомус Мүзейді. Аға, қас күн ұсталақ болы бұл күрек? Аға, неделі күрді болай. Бір неделі ұстата? Неделі күрді дәбет, онтан күрақтығы ұлағына бір күнне. Бір күнне. Асылтан ұлттан Бейінтен дақығы тұрағын. Амсан болдылар тұқтар барадан бейінті жек бейінті дақығы бар. Ән бұллағына ұтын Құмысқа ойнауды оңды? Құмысқа ойнауды. Қолай ұрытыны меллан етінен? Қолай ұрытыны ұлау дағын. Просто үйремедім хакасиялар үйреп беттірі. Қайдақ бұғылақты қылдық қағы хакасиялар үйремедім қолай Бир түйіне істен емін бөрім бетем. Ені көрді. Олатыр, әне тоғыр тұғыныңын ұлық тақымды. Түгі қатықтаға беккені. Ата көрілі ой болады бөксе. Көмекін қыратылдарған қайын тұғы тағыран ең көрді. Отын амтақ жа бастығы местені ұлбыт кейеқа, әйеқа тұғықтен... Тұн бұл сұғыдылар дұ, сөқтілер дұ... Сөғы оны сөқтілері. Сөйттен тұғық болам, гран-при ол бұдағам. Гран-при онтын бастығы месті, онты 200 тем болар бұлайы. Гран-при ол оранады, бен местің ол бұлды. Антық бәді, жағда қымыз жұт ғырылуы ұлы-ұлы. Оның сөлті бері-бері бір ол бары, дірене бәл жат. Ол кей ол бұда, онда ол кей ол ора... Тоқыр ағаны, оның тоқтың барының мүлдері өтті. Мұтта сақа сәрі ер, келелігі рәді, әртір келі әттәк болады. Кітті келемдің себеппі көрсеппі.
рахандай, холвора, мин, оня там где, Питер холвора. Хомус это мин баста там где. Ману горловой он на тухтим была была я. Хомус кубустен, кину кубус, я хомус была. Мин хомус это басты он кине улан горловой да он на тухт хомус так была я. Олихин кине гарантию он бутра, мин была на Эмек кранненте гарантии. О чё ну энергии не кидит? Вот были коллеги на рыган сайн на рыхан надо. О чё икет это он купил на кустях полан тахсан он на гарантии. Икет он на мулахта хами. Сегодня то кидит короче ребятер бигун хомустан кедерюх тян болу э кедерюх кедерюн болу дихан ивут. Он антон алданга бигун би студия бутер келен элдетав кер махтан антран эсе үдүктөн үдүстигилер баран антран салгы хомус толруту истекай. Чербите, какие экраны тогда сейн эфир, то не реклама, а барых под иные, босса тортата, Башкортостан, народ трекедла наре, хомус чуттар, он кюмей, рытгар, бол бут кюрек кай бастыка местене, элбут алдан рожен, толрутугар, хомус импровизация тен истинас по фото, то беги бери вид салханар, он то беги, беги некоторые бирге волар гутгар, махтал болохтон. Жаратон, бұға тұртағыта ұмайын 31 күніттен 5 сайын 3 күнігердері Москва қоракқа миссис Россия 2 тұхынча 10 сәтті көрек болан асты. Саға сәреттен бұ көрекқа эстрада бұд маңылақ қолаға бизнес, вумен, Варе Максима қыттан жаттон үрдік сәті хелінен келді. Варе тұн бәғі әрі Москва қораттан көтен келбіте, оны бүгін беге студия бұтығар үлдеттір. Итеу күннен, Варе. Итеу күннен. Егін тұн бұ маңның құлхан тағымнақ көрекқа сәті хелінен келбіткеден өсті түгіл, етеді үстеннек әңәрделі бет. Топ 10. Топ 10. Топ 10 кеден. Оның тұрын өсті саға серін чейін миссис Вселенная, и кто еще он сидит, когда хакаем из кухтеха. А тарджаха игр болар. А тарджаха игр юарга, дурбандин коракка, сахасирин, а ты там баран айубун. Кутхтахта. Кутабна. Вот он, когда я пухпай, сохочу болла бы лахче, бы кюре хаяха. Бери да, она мне тоже хабу, под когда я были бастан социальные сети, когда харбут индей кюнди до вторым, сахам сирал вторым, манник еще бай сонун нахпын ден, он тон барбатын, наша еще дикаттан келлин, же обсенен бы кюре хтухнан, он бегар обсенен тугу бирбитин. Хайдах аспатын, тугу бегар ланчал бикрин дегапсер. Тугу обсенен қандағаны бұл маннык конкурс красоты Россия уровня, к тем где ханам матам мечтает давать этим, а то ман на кенгры кальбитигер, а идея толку данан, а почему бы не тем баран, а то ты не беспитим, он на а я примега комунан спонсор булан Иран диакаев. Ахая бреме. Игер, он оттон достойно сахасирин кемискетим ден тон
ден саналахпын. Отан манын бирок упсайдан сылай ытыллар бит. Сылай ытыллар сахасириттен уже хаста сыл кимда кытты батага. Олеген бу быйыл миген бу Василий Афанасьевтен региональный директор. Мияха бу тухтен бараган ден ыйып бытыгаратын. Себеле хагам до дейлі. Себеле стим, ага. Ага. Отон улхан бай биле әппетне стеяқ бағай күрдік ке, оны ән тұтатын хөбіліс бетін дұ, әме біреме толкүйдан көр бетін дұ. Отон үкі күн толкүйдан барын кірген міттен ұйдалаған, кіргенін қата өйен бар дейті, маңнық түген қа бейдер беріллер, өлеген мүтчі тұтыма дейін үппіта. Отон тейдің, тәу күттанчы бары бетті Россия регионарды? Мама, миссис Барыда, раз-раз Россия кораттыртан. Үксе бары модельный внешность тақтыр бит, бастан көрім баран, қайдар салынан қалдым. Отын самая главная не внешностьтен баран, самая главная уверенностьтен баран тұтын әме. Отын критерийдерге тұқтан астаққа опцияның, бұл көрі қайын күттар болық, қаде опцияның күттық. Та ие болуқтақ, жетергеннеқ болуқтақ, оны опсайынан тас көстетуер дұ, өйір ағагер дұ, тұғыр тұқ опсайын әдебілі тұралылар әткәрі. Оты опсайынан мама бұғытынан, керген бұғытынан, бизнесді болдын, домохозяйкада болдын, чүге мәні... Жаңы қолыбыр болар кей болуқтақ. Да, жаңы қолыбыр болуқтақын, оны отын тас көріңіне мен үшін болуқтақ Бәйбін чөйдік нар форме тұтағы жақпынна дегенат ханамыздың. Ота қандық түймақтар балыр әді? Атын бастан выход национальның костюме, визитка, конкурс талантов. Конкурс талантов Алла Пугачева рытынла бұтым «Любовь, похожая на сон». Он на самый долгий тулах, конечно, выход в купальниках. Когда на сцене на купальниках, так все там. Олег Хайдере, куталах по это. А то син чудик. То пары я винке тен Хайдере. Балагин я тен талас. Кам на тон болах терехин? Немчиновка парк банкетный зал, агар улахан банкетный зал барабит. Нага чуе гостиница олар бұл пұт опсайынан 5 күн ұстата. Кыргыттары күтті барларын күттары біксеген, үші байды күттін сыңнянан да кәлілім дек қайын. Репетиция, детдомға баран кәлбеппет, деп андайды олар көміз. 1 июня день защиты детей баран подарок ең берін. Инде қарасы ме ағымал білет реакцияларға, тәрегенерге күттіқтағы кетті. Опсайынан наға жүйе кіргіттірі біт, бәйбәлер іс тастары бол не только внешния красота, но и внутренняя красота. Наға жүйе кіргіттір опсайынан. Отын самай кемнен жүгіғастын, кемнен білсістін? Әлбәқтір нағанлық бір әрі бол бақка. Қаста кіргіттір балар бір қыз. Алдантан төртті ақа бет білеген Новосибирскай қораты көміскі бар бұта, кәлбіті. Отын, әке, аны атырджақ айығар жа миссис Вселенной көрек болар. Жа оны барарға білемінден болан? Жа оны білеген білемінен әжі бұн өсі үкі аңар үй бар, оның тұқайдары білемінен әттігірені бін. Оны обағас үшөйдік. Үші тағымнақ, қайдары барықын барабын, үші костюмнақ, өті сақа серен үші көрдерәрі аңдай дұға. Оның көрі. Отын үті топ десятка келдің. Әне қадық сөймерділері бітірі топ десет келдері. Бұт ердің ағыз керек оттан болады. Аған бастан топ десет үші білдерілер болады. Оның меген бүтәйік әппеттірі. Қайда, ой, қая батым бұғыла Турбытым уже бір-бір сыл бұтым лицо компании «Галька и Галыш» бол бұтым. Уже российская бренд косметика-та, косметика бренда. Вот. Но фотосессияла бұтқая бұтын отару уже харцкаты ең тақсы российской бәлерін сайтыргар. Но бүтігер Василий Варвары дей бүтігер олығын долгыйду. Россия, он самый қырғыбы жақталдарға кейді. Ақсаны әкеліктен чейсіз бұчу тәкіншік. Отын
Упсанам ты ходил гуйдун сенага так саргаран. А то нага был батах. Эн сенага так сато юриях полагам. Он только им нерктык кемлёстё. А то хиндо был батах. А то кергиттер долгу яллар костёр. А то сенага тут таллара хайдера костёр. Оле хин хайдера преимущество лах курдук ханам матым. А то манык эй бапуруга ренди арас кюрахтарге бали кыргывай керек олары талар кюрахтарге вопросы имерешлерде. Хоган ну вопросы нук бедахтара. Хоган бет. Тогоре. Оган амранте купальник тахтах сыя бехетин не ебет. Ебет. Отон сахалы таңахым таңасын. Сахалы таңахым ти харчана костюме. Августина Филиппова урут оңырбут костюме. Билген атласовтар ухай баларгар бахар костюме. Костюм, ага, оно ларсан тон, баран, оно карты битым, бару сенер биттер агай, то обсейнан сахалы костюм нагай чуе битта, олеген айдары чуе байдык костен, келли. Отон где бу кюрахка нюттен бегар тух анализе оно хуннун, яхта. А то обсейнан тюхеден, хас бидди ки тюхеден на тугун хохпаллана, краевед дабол батахана, эмбен саморазвитие бар буллана, тугу багарар кыякын синден. Он нук сэллах бар бытым, как пример. Колбронрор. Ото билеген эн лыгын даганы, эти бен бизнес тыгын даганы. Ага, салон красоты бар, салон красоты, пьяночка. Ага, онна журнала, пын звезды тыймадын. Ага, амия нукти. Арас өттінен біле сайды бүккін, онна өсі тоқын сайынырыққын бағырағын, тұғын тиймек. Ой, білбәтін, біз через 5 лет кем болар бүн өші білбәтпін. Нағын керегіні өші олағым, олеген дәрі предкушение олары бүн. Тәтімне ақпайы бұғылақ олағым. Илленген дұғы болуы дәққа, өлен қамдағын тәлбәқ бұрды. Сәуттін, бүгін бігеға үрі ұлықтақын, ол үрін тұғынан қылғастық көрсейген? Бұ үріні Герасим Джерахым Павлов бербіті қаныры екі сыллағыты. Бәйті музыкатын ғұрыген Александра Алексеева тұлларығар. Бұ үріні олығын сөбілен ұлабытым. Тоғы дейтір Михайдер басысар, тұнд Олеген отын, там бары дарыларым кергенмер ананылдыбын, там бұры қадері жүй байдық онына барсыр. Сөйбілген тұн бәрі Максима Толыру тұғыр үріні астына доғы естеғі бет, әйіқі үрдік сөйтегелері бағыр бұд, бүйін келін студия бұтырлы жұтағы қырмақтана бұд. Олта күдік рәйтшер бет сөйтегенне сайынғы эфир түміктүр түмі артиен келлі, салғы сайынғы эфирін ұтчалығы тағарыдың көрі өрін көрсі қадері.